Kandidatura Juís Supremu Tribunál Justisa no Tribunál Rekursu na'in-rua la liu iha selesaun dokumentu. Totál kandidatu ne'ebé mak aplika ba iha vaga Juís Supremu Tribunál Justisa no Tribunál Rekursu ne'e na'in 66. Husi kandidatu na'in 66 ne'e, iha kandidatu na'in-rua hanesan Afonso Soares no Alexandre Corte Real Araújo mak la liu iha prosesu selesaun dokumentu. Prezidente Komisaun Rekrutamentu, Avelino Coelho da Silva hateten, ba kandidatu na'in-rua ne'e iha prazu loron 15 hodi hato'o reklamasaun. Husi 38 tuir ne'e júri halo avaliasaun dokumentu sé mak preenxe kritériu sira-ne'e hotu. Kritériu ida mak 10 anos ou 15 anos, maibé iha tan kritériu sira seluk. Entaun husi ita avaliasaun ne'e, na'in-rua maka seidauk aptu. Ida juís, ida jurista. Maibé sira depois sei iha loron haat atu hanesan, sira balu parese ida, ha'u rona dehan nia hatama ona reklamasaun ba júri. Entaun júri mak deside. Mas la'ós komisaun mak deside. Tanba sá mak la'ós komisaun? Atu garante katak komisaun ne'e imparsiál. Komisaun la hatene, la kaer asuntu ne'e. Entaun júri fó sai ona katak 36 kandidatus ne'ebé aptus, ne'e aptu de'it bele tama, bele tuir. Bele hakat ona ba faze ida primeiru ezame por escrito. Tuir oráriu ne'ebé taka ona iha kuadru avizu, kandidatu Juís Supremu Tribunál Justisa sei tuir teste eskrita iha loron 18 to'o loron 21 fulan Setembru. No kandidatura sira ne'ebé aplika ba iha vaga Tribunál Rekursu sei tuir teste eskrita iha loron 25 to'o loron 28 fulan Setembru. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.